Shalom, horas madita solutna manginang, taparade marohata, martang yang na hohoma ita sotokin. Amin, mari di maita. Yesus lewat aturangan kapistaran mengatusi atami leon matana mernida rongot roha na umpoto dalami asa Jonjong maita. Saitangihon ale Tuhan olo martangi yang kami betuho pasu-pasu marubian lehonomu tunaro manopotho sayongani namba ami asahot di parpadanan biasami sangat rotu asonangan. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marsuara ulup-ulup mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai ro di ujung di tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon, et dehon hamuma hamuleau ni goarna, marmulia mabaen hamu puji-pujianna, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, holan alani asini roham sabingdo, ubahen na tarbaen hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonomu do pinangido nasida, ale Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidoan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbimotoan nasi tongami, dohot hangeluan saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pahoho
Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Yakobus 5 ayat 16b. Na margogo situtudo tangiang ni partigor, molo dihabur juhon. Atong rap mangidogogo maita sian Tuhan debata, lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Tujulong ode bataku, sayu sedo rohakon, sai pasia tangi aku, doku ilu-ilukon. Usong solido rohaku, nagok dosa itokton, ay godang hari-hariku, nagubahen ang bolong. Tato poti madosata di adopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomo rohami dahamatean di pardosa, mulak manian parjahati tumadik kondalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani i umbahin dipangido hami, saya sudah tima toru-torum, asa unang mengonai be tuhami. Saya sesa masude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajatommu. Au tutu, au sadiri manelesai akka panglasim, ala ni hadirokku, jala dang hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Uli
rohaki Titiki Tabegi mahatani debata nagabe trupuk epistel minggu tasadarion imana tersurat di Job 30 mamuka maisian ayat 20 satu ayat 30. Molo martangi yang ibana tu debata jadi asi-asian nama ibana jala patarida hononna bohina tu ibana mardongan olup-olup jala paswakononna tu jolma nagalei hati goranna dungi mamuji-muji ma ibana di jolo ni jolma manusia dohononon nama nunga mardosa auhian jala nunga hupapeol uhum hati goran alaidang dibaloson ibana tu au hobar tu pambahenakku balik ibana paluahon hosakku asa unang turun tu bagasan hamagoan jala marlas niroha ngoluku marnida hatiuron idama luhut nai di bahen debata dua manang tolu hali tu manusia naeng manegihon todina mulak sian hamagoan asa dipatiu rohana marhite sian hatiuron ni hanguluan saya parateatehon ma alejob jala tangihon ahu sip maho anggoho asa hudat dati mandok hatakon alai molotung adong dope sulam di alusan homu tuau haru hatahon mai ai dipangido rohaku naing mamitoriho alai moloso adong be homa atong manangihon au sip maho asa hupodahon tuho habisuhon ido sahatna martua doakan atu mangihon hatan di debata jala naum peopsa amin. Jukuhon hamu tangian, jukuhon hamu tangian, jukuhon hamu tangian, jukuhon hamu tangian. Taluhon mahajahaton, marhite ulon naringgan. Taluhon mahajahaton, marhite ulon naringgan. Taha tidak ko maha porseotai, songon nahina tidak ko didongata sa porseaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imanati dimuhon ni si Maria, na gabe-gabean siatot di porbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus, nama tetar pazal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditot di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di ala Kristen akka nabadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging halak naung mate
dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor inahana. Kor Ina Deborah HKBP Mampang Perapatan.
Shalom. Kita sudah mendengarkan dua lagu persembahan yang begitu indah dari Inahana dan juga dari tamu kita dari HKBP Mampang Perapatan. Kiranya semua pujian itu boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan dan tentunya menjadi kekuatan bagi kita. Amang Inang, saya akan membacakan beberapa poin dari warta kita untuk minggu ini. Yang pertama adalah nama minggu. Minggu ini adalah Minggu Rogate atau Martangiang dengan topik Dang Mansohot Martangiang, tetap berdoa. Dan puji Tuhan hari ini yang akan membawakan firman bagi kita, Inang Pendeta Suryani Sihite dari HKBP Mampang Perapatan. Selamat datang Inang Pendeta. Dan untuk yang berikutnya nomor 5. Nomor 5 itu adalah ibadah memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus ke surga atau pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Jadi hari Kamis tanggal 14 Mei hari libur, tetapi kita harus beribadah. Gitu ya. Karena hari Kamis nanti tanggal 14 Mei itu kita memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus ke surga dan ibadah akan dilaksanakan di pukul 7.30 bahasa Indonesia, kemudian pukul 10 bahasa Batak, ibadah sekolah minggu pukul 7.30, sedangkan ibadah remaja bergabung dengan ibadah pagi di pukul 7.30 dengan jemaat dewasa. Kemudian nomor 6, persembahan minggu. Persembahan minggu di hari ini di setiap ibadah kita mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, serta 1 amplop khusus untuk mendukung dana program dan anggaran di tahun 2026 ini. Nomor 7, berita pernikahan warta pertama dan kedua. Akan menerima pemberkatan pernikahan Dr. Ister Taruli Veronica Udurasi Boru Dolok Saribu, putri dari keluarga Abner Dolok Saribu Inang Boru Nababan, yang beralamat di Jalan Sari Manis Blok 16 nomor 5, Jemaat Sektor Sarijadi dengan tunangannya Miler Lapu Belo Napitupulu. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan Sabtu 16 Mei 2026 di GPI Papua Merauke. Kita doakan dan kiranya Tuhan memberkati rumah tangga baru yang akan dibentuk. Nomor 9, kunjungan gerejawi. Puji Tuhan hari ini kita menerima kunjungan gerejawi dari Paduan Suara Ina Deborah HKBP Resort Mampang Perapatan, dan tadi sudah menyampaikan persembahan pujian. Selamat datang Inang semua, kiranya betah di Bandung. Selamat menikmati Bandung. Kemudian minggu depan Naposo HKBP Resort Menteng akan melaksanakan kunjungan gerejawi dan juga memberikan persembahan pujian. Nomor 10, berita Dewan Marturia. Poin B, Paduan Suara Glorius hari ini melaksanakan kunjungan gerejawi dan memberikan persembahan pujian pada ibadah nuansa Sumatera bertempat di GKI Maulana Yusuf Bandung. Kemudian di poin C, seksi Zending, kegiatan ibadah doa bulanan. Besok Senin 11 Mei 2026 pukul 18.30 WIB bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah doa bulanan untuk bulan Mei. Pelayanan firman Tuhan oleh Amang Pendeta Jeffrey Mansormin, liturgis oleh Amang Sintua ST Huta Barat, dan persembahan pujian dari vokal grup Ama Nature dan Paduan Suara Sekoci. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah tersebut. Kemudian nomor 11, berita Dewan Diakonia hari ini dari pukul 8 sampai pukul 11 bertempat di gedung basement gereja, seksi diakoni sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan donor darah. Dan di poin B, seksi kesehatan, setiap hari Minggu pukul 9 sampai 95 dan nanti siang setelah ibadah 11.30 sampai 12.30 bertempat di ruang kesehatan, tim medis seksi kesehatan akan melakukan pemeriksaan kesehatan rutin berupa cek tekanan darah. Bagi jemaat, mari kita memanfaatkan kegiatan ini sehingga kita juga tahu kondisi kesehatan kita. Kemudian di poin 15, jadwal pertangyangan sektor di minggu ini. Minggu ini ada 2 pertangyangan sektor di
keduanya di hari Jumat 15 Mei dan sama-sama di pukul 18.30 WIB. Yang pertama sektor Mabanseltim dengan tuan rumah Sintua Nyonya Tampu Bolon Boru Pardede dan keluarga D Napitupulu Boru Silayan bertempat di gereja. Kemudian yang kedua sektor Dago, tuan rumahnya adalah keluarga A Simanjuntak Inang Boru Manik juga bertempat di gereja. Diharapkan sektor Mabanseltim dan Dago tidak hanya orang tua tetapi juga anak sekolah minggu dan aposo dapat mengikuti pertanggiangan sektor tersebut. Amang Inang, untuk sumbangan bunga altar di minggu ini, terima kasih kepada keluarga M. Silaban Inang Boru Manurung dari sektor Efrata yang sudah memberikan persembahan bunga altar untuk ibadah minggu kita di hari ini dan selamat ulang tahun pernikahan yang ke-43. Kemudian nomor 21, ucapan selamat ulang tahun. Nah, di sini ada kurang lebih 24 orang jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran di minggu ini dari tanggal 4 sampai 10 Mei. Apabila ada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 4 sampai 10 Mei yang namanya tercantum maupun tidak tercantum dan juga merayakan ulang tahun pernikahan, dipersilakan untuk berdiri. Silakan. Dari Inah HKBP Mampang Perapatan mungkin ada juga, silakan. Berdiri semuanya, silakan. Di sebelah sana ada. Di sebelah sana ada yang ulang tahun pernikahan juga boleh, silakan berdiri. Saya tahu ada di sini seperti itu karena ya selamat, terima kasih. Saya akan membacakan kado spesial dari Tuhan untuk yang berulang tahun. Kadonya adalah firman Tuhan dari Mazmur 23 ayat 1 sampai 3, kalimat yang sangat indah. Mazmur Daud, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena namanya. Jehovah dosi parmahan au, dang tagamon hurangan au. Di patongon doau tujapalan akan nalomak. Di togu-togu doau di lambung aik hasonangan. Di pasabam dorohaku, di togu doau di dalan hati goran. Selamat berulang tahun, Tuhan memberkati, silakan duduk. Berikutnya saya akan membacakan berita keuangan. Untuk minggu ini jumlah penerimaan sebesar Rp30.207.504, untuk Huria 45%, Rp12.026.075, dan untuk sentralisasi 55%, Rp15.926.625, dan untuk pembangunan sebesar Rp2.254.804. Sekaligus saya juga ingin terakhir menyampaikan presentasi penerimaan dana pembangunan rumah dinas. Jadi Amang Inang, kita sudah atau sedang berjuang untuk bisa memberikan atau menyiapkan rumah yang layak untuk pendeta fungsional kita, dan boleh kita lihat sampai hari Kamis kemarin dari data jemaat 372 kepala keluarga yang sudah berprestasi itu sebesar 156 kepala keluarga atau sebesar 41,94%. Puji Tuhan, terima kasih sekali untuk yang sudah berpartisipasi. Bagi yang belum, tentunya kami sangat mengharapkan dukungan dari Amang Inang, simpatisan semua, untuk kita boleh bersama-sama bersatu hati untuk bisa sama-sama kita menggalang pembangunan rumah dinas untuk pejabat fungsional, pendeta pejabat fungsional kita dari potensi 334 juta, realisasinya 274.625.000. Mari kita sama-sama mendoakan dan juga boleh memberikan yang terbaik dari apa yang ada pada kita untuk kemuliaan Tuhan. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Marinde Maita. Rot maut tombiki dengan kami
Sia-jia saluhur gabehong martua Jesus do nagogo jahat abang saluhur pangagong. Damai ni debatana semurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debatan naga bijamita di minggu rogate di bagasan sadarion, imana tersurat ni Kolose bidusada ayat sia saat rodiat 14. Kolose bidusada ayat sia saat rodiat 14. Hujahahon ma di tonga-tongata. Di baheni duku begi hami dang masot nak kami tumangnya kok kamu jala mangido asa digohi di hamu patas niroha mana dalom nirohana marhiti-hiti nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparange natamadi tuhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulau nadenggan laus gadda di hamu panadau di debata gabe margogo situtu hamu hobar tugogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton doh labas niroha mardongan las niroha madok moliate mahamu diamai naung patauhok kamu majalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon niakka nabadiai ainunga diroro hita sia gonggoman haholomani jala di paucat tita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong dihita haluani ima hasesan niak kadosa ima sahatna horas madihita salhutna ya au ima padita suryani ida borusihite na mangalap margamunte teuludak danak bawa jala mangula di HKBP Mampang Prapatan sahat tu tanggal 17 ala tanggal 24 Mei nunga madalaton SK hami tu HKBP Resort Semper di Tanjung Priok last roha di parcepangat tadi bagasan tikyon lupau ia inang pangitubu borus itu orang jadi bu dan kita marsi jalangan las roha di percepangat tadi bagasan tikyon nakik kola saha di garijon pitor ninarwaku unik do garijon anggo lewat tami naking sejeluan hubereng ma geleng do HP garijen narwaku HP konsistori dung masuk pedusonat to bah balgani narwaku muse dungi hubereng ma muse naking sahata dison memang ngido amang pardita naking dang dong hami marasenina oto ale Bandung ngali ni narwaku ale adang donong kipas nanina ale kipas na di dinding na boy di tempat ton hobar tu kebutuhan dung manaking mulai ma hurasa awdat tong hurasa kan al nga biasa merasa kan bah baru no yang naraku mulai ma songona gak panas ale pos maruham mamang dot inang dang panas rohaku hola keda dua agak ale ikon adaptasi kan ikon adaptasi ale luar biasa na marhite garejon talak disan talak dison leido talak do gorna kan iro molo bahasa Indonesia kan terbuka talak dison talak disan bungbung disan jadi alai inang oma nadidokna tu ciptaan terbuka dia dang tatutupi dang ditutupi gereja dirina tu natinopani debata alam ini benar luar biasa jadi talak disang bungbung disa odang bungbung di hijang HP ibana las rohan nami di percepangan di bagasan tikyon rabdo ina debora anggo ina deboron molosian aka senyum nei akana naktip dobion poso si rohami naking sa Jakarta jam onom jirang menginap pamison jam onom ando mulak dohami se
Ale ku kerejo na sida. Ido ngaliling ngatar piga pertikian seneng di soro neng tuson. Ikut di ro tuson. Ro berkunjung tuson. Di itu Bandungin alay alan ka piga-piga ulau dia ka pang ordo paper Jepang. Hape hola siap para kelimuni uli-uli tahu penyambutan muna. Mulai hati mari Tuhan. Iya, jadi amang inang turpukton ala di minggu rogate martangiang. Unang masuk martangiang nina. Anggo martangiang sudah dihita. Daido ale belum tentu sudah pertangiang. Tahu deh? Molo martangiang, bodo martangiang, molo ni suku piga leh martangiang di mahal sadari. Idi ame dungi sidungo, sarapan, mga siang, mga malam, modom. Kan? Lain mula dong pertangiangan. Alai ala gabi rutinitas di bana, belum tentu gabi pertangiang. Nah, tangiang ima dalat tamangi do tu debata, parjupangat teruk debata. Jadi saat mana kita bertemu dengan Allah, berdoa. Dalam jujut kita martangiang, dalam jujut kita paju pada debata. Hidup benar, mula martangiang dang masalah tentang berapa panjang kata-katanya, kalimat-kalimatnya, berapa indah. Adong do pedi sotahe mulu disuruh martangiang pangudian maul? Adong do? Semoga dung tabigi jami taunang be maul hita martangiang pangudianon. Daido, jadi babah sahara maul martangiang pangudianon. Al seturlah ruhat tabuti maul martangiang awan nong. Ahama padok ni dong aku taring tutang yaki. So heran na suta hutang yangi. Anong buhama padok ni alang. Ali dak kahita mamereng wahado di bata manangihon. Katangiang naking di bukit dete uli do tikki na hohomin na. Ditangihon tang yaki. Jadi mula martangiang ima saat na hohom dui. Hohom mau. Martangiang tangi. Tangi tu de bata, jali de bata pe tangi tu au. Tangi aku mabigiau. Hokom, hidup benar mula martangiang, unang bola pas martangiang, tenenet ina Nokia na jolo kan, halo dinna kan, terlah teh bana halo, oleh tinggal hon perpunguan alam bagi telepon, mula si las masuk petaho lonceng ni beri modo, tenet hebeng sedih unai kan, jadi sotung gabi mengabati fokus tu debata, hohom pita. Kan menarik diri sia sudi ulang. Dari ulang ni Tuhan Yesus ditiki gudang ulang ni Tuhan Yesus di Portibion rodo akan ator manghuton. Ala di tengah-tengah kesibukan nangpe anak ni debata. Ala ditarik ibana do diri nasian keramaian ni lau martangiang ibana. Lau martangiang. Jadi hidup benar detik uli do tikina hohom. Jadi martangi yang imatiki na hohom, au mabigi debata manangiho debata, jala debata manangiho tangiako. Ale unik na diturpuk sadarion amang dot inang, tangi yang na dipasah ni si Pauluson, ima dang tangiang taringo tuau. Jadi sa Kolosion ima surat na dipasahat ni si Paulus to, maradepun huria Kolose, di bagasalas ni rohado si Paulus manangihon, mabigi taringo tu perkembangan ni penginjilan na masa di huria Kolose. Alai dia do pinasida ima ak ajaran sesat. Nabui mangorui nasida mamilik na dengat do nasala. Jadi las dorohan si Paulus maradopun huria Kolose. Hidup benar di tongos ibana suraton. HP dang ibana laho Paulihon manang dang ibana papunguon ruas na di Kolosion. Alasi Epapras do. Di surat ibanon justru amang inang siap penjara. Unang tabereng penjarai ima songo penjara ni Indonesia. Lapatan na hola dibalik jeruji besi. Anggo penjara di tiki penjajahan ni Romawi ima tangan na dirate pak na dirate dungi adong dona di bahen pemberat na ima batu hitung bulat. Jadi borak do. Jadi molo modum memurguk do songo poso-poso di dalam kandungan. Ima bana. Jadi atong ngisi manurat. Nah manurat ima kemungkinan besar adalah Timotius ketika dia berkunjung ke penjara disurat masuraton. Song terdelas niruan ibana. Dang naya dikunjungi ibana. Alai adong las rohani ibana hidup bana
di judul ni perikopi tarhilas rohani apostoli manangnya konasida. Jadi alalas ni roha alas sekaligus juga mewanti-wanti. Ada ajaran-ajaran sesat, doketisme termasuk juga gnostik. Ima na lebih makarikoton parbinotoan ni otak logika. Jadi oman waing na maben ibana manangakon hurion. Alani do amang dut inang marhiti hatani di bata di bagasan tikyon dia boydo dang di boto hamu hutangnya kok kamu alai ditiki martangnya kamu amang dut inang dang mergogo hamu aliadong halak na asing manangnya kok kamu na sobinoto hamu na mergogo hamu itu hidup benar ikut dua syafaat ikon olo do hita martangyang molo dido martangyang mau apalagi molo pertangyang kan amang inang adong do ibai gorek-gorek na kan o matangnya kamu ale molo martangyang pahon dihanon dang song nibana jadi molo martangnya kita taringok tunariko di hita biasa dui jadi do manangnya konaha pasu-pasu matuhapo paraki biasa dui pasu-pasu matuhan anak koki tabai ma dinasida akka ulau na denggan tabai ma paparan alera kay tanga ko kamu tabai ma inatana kan sotong dawi da dang boy tabai ma Tuhan narikot di hita dopi ale bohadu hita manangyak kon narikot di dongata jadi amang dot inang hutang molo martangnya kita tu sasahalak dang di boto ibana adong musim manangyak kon kan hobar Tuhan di batari Matius 17 ayat 20 Matius ya molo dua malang tulu halak marpungu adong manangnya ko sabulan adong manangnya ko sabulon molo tabai gobaran na songot panah molo tabereng do tahe titik panaikan jadi kat tujuan na sada fokus do sada alai molo sada belum tentu ibana hona ale molo sampai 100 anak panah adong di nahona adong tangiang pangudiano hidup benar pemberian tertinggi dan terbaik adalah ketika kita mendoakan seseorang hidup benar amang det inang hati-hati ya do hamu amang det inang punya pengalaman hidup sono tanya ku kamu mau ada oh hutangnya ko do sahat tu hari mergati hari tu hari dang tangyakon mergati hari tu minggu dang tangyakon mergati hari tu bulan dang tangyakon holan hola kata iro wasruham ide hutangnya ko do posruham mergugo mau da mau lagi mau mangapuli hutangnya ko kamu do ida asa mergugo di tonga-tonga ni si taunomon mula tu jabu lupa warna dua syafaat jadi di son amang dot inang didok si Paulus madi bahani duku bege hami dang masot na kami tumangnya kok kamu jalamangido pangido asa digohi di hamu patas niroha manadalomo nirohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodihon jadi patas niroha lomo nirohana hapistaran habisuhon partodihon untuk menghadapi kehidupan patas niroha pengertian hikmat untuk menjalani kehidupan di tengah-tengah banyaknya kesulitan hidup. Daud donang na dipangidoni si Salomo ditikiroi bana tu debata hadu na pinang idoni roham nina dipangidoi bana ma patas niroha asabui ibana memutuskan berbagai keputusan di tengah-tengah pemerintahannya asabui ibana madok olo ditikina olo dang ditikidang. Jadi rikod do hita manangnya kodongata dada holan asalas rohana alai patas niroha mana dalomo nirohani debata alamang dot inang kondisi kehidupan nuengkan semakin tabereng mas semakin lam gudang hakahamolon igosa-gosa do haporsyota nuang musutta dang holan naso sahaporsyot do tita ale termasuk juga dunia kad digosa-gosa portibio di hita nuang molo tadok majo nuang akayana kota gabi pergumulan do hita molo nama sai amu amang dot inang adong dopi tahi hita nasa buna paso gitu adong dopi gulang dopi anggo hita nama sai anggo hamu unang majo herendong met gua bati anggo hamu nama sai
pinaborhat ni tangyang. Aido, pinaborhat ni tangyang. Laborhat ala nangalong hepeng nina tuetui toloridu sada. Dungi tangyakon. Borhat ma. Nina. Ale noeng akan generasi ngadong kerejuna. Aku bosan Pak ganti kerja lah aku ya nungena kan. Bosan. Hape ya doha muna amang inang naros ya bona pasogit marangana kamu anong molonga magudang molonga metuau adong memobilhu adong majabuko. Dan talong di nipi hosong ni kan ale tedik di bahet dewata. Jadi bohado hita di bagasan tikon mengajarhon manangyakon akka sudut no poso na mangudup ya kahamolon noeng. Dakkolan taringok tu parkarijon na benarikot. Ale bohado ibana marpatas ni roha berpengertian ibana di tonga-tongan ulon na asang unang hulag gaji doh kenyamanan. Narikot. Ala noeng akan naposo hola muruk manajer na petro ibana pindah aku Pak. Kenapa? Kayaknya enggak enak perasaanku. Ada toksik ini ada kan? Toksik ini berbagai toksik ini nak karacun ini nak karungan di sudi. Go kopi dia doa ini bana. Oma, dang sanggup bebana menjalani kehidupan. Alani hola dong hamolon dang barani bana keluar sejona nyaman. Dang buyon, dang cocokon. Ikon nam saya menguntungkan dulu ibana. Pergaulan ikon nam menguntungkan, keluarga ikon nam menguntungkan. Saya unang madong akan aposo madok putih. Aku kalau boleh ganti orang tua. Ina kan? Alani dang menguntungkan bibir orang tua na. Jadi saya unang madong, adok karwa. Unang babah, dang kan? Hidup benek ko gugutang yang ta. Gugutang yang tadak kula tu yana kota alai tu aka sudut aka dongan keluarga. Jadi bohado marpatas neroha. Suang-suang hidu akan nama tua pe kan? Iko perlu do marpatas neroha. Iko tanya kono do. Akan nama tua pe maaf akan nang lansia. Angko lansia pasu-pasu deh. Aling ngadong be kana urang kan? Urang nama to. Yo piko perlu do asa tanya konon asa marpatas neroha. Dah kuboto amang dot inang hiadi begi hamu barita. Adong masa pasang lansia. Di amat to mengeluh. Dung lama tuau, lam cuek do inate tuau, dang ulo bima begi hau ni kan. Jadi terus mi bana mengeluh tu donganna, tu paditana, tu anakna. Ujung na Roma dongan nama Roma anak nama dok. Bapak, coba dulu pergi ke dokter Pak. Mungkin berdua harus ke dokter ya ina. Lama lagi tu dokter berdua. Dung Roma do masalah ngalam cuek benata tuau dang olo be manang yono abi de dokter ina. Ido toy ma mau butime mau lo di joho inatai dang olo mabigi pajonok. Mau lo dang dibegio pajonok. Dang ibegi bana mau lo dang oli bana mabi pajonok. Mau lo dang bi pajonok ina. Ji sahali kari cumi bana di jolo maniram-niram. Buhamalan sia kan. Oma bai joko pikini na. Dah ngalung ngelus ni. Iba jono ibana. Oma bai joko piki. Dah ngalung ngelus. Amang tahe inat tahun ina. Amang bai jo kopiki ina. Dah ngelus ibana oma ni. Demi pajono. Inang bai joko piki. Mulai naking dodok Pak. Lo nina. Tapi ternyata namar sahid di pinggol na do. Jadi nabu hidup benar amang dot inang martangia kita. Asa marpatas ni roha boy mamereng boy memutuskan nauli dok nadinggan di tongah-tongah ni parangoluatta mengambil keputusan terbaik ketika seorang bekerja di pemerintahan. Dok padi tapi tanya kok kamu dok? Tanya kau nolak di pertanyaan. Dah Tuhan mamang las ni roha puang las orang mulai hati madi Tuhan. Ido dah ikut tanya kau dok padi dah. Ale nakik kubereng deba adong nobereng do naking mabangun jabu ni padita. Ji jabu ni padita inganan martang yang ni padita di kan manangnya ko nakarwesna. Iru kan? Pato pamot tong selesai. Biru ba? Kan iru kan? Dangi aku baut anggo tiap hari ma hutangnya ko durua suah. Iru padita. Apalagi mulu adong manonahon. Inang tolong ditanya, iko ditanyakon. Ali dia martangiang. Ije buru kan? Ayalah do jabu ni padita itu gereja. Do dang ate ali tanya ko na molo martale pe majora la juga gereja sotok ki manang kamu da ina kadang gika ida ontong kad di jabu do patu pamu meda ido hubereng adong pospelmu rupiahmu otong luar biasa amang dat inang dan itu menjadi
menjadi sejarah bagi gereja ini, apalagi di Tikimuna adong pos pelayanan jongjong. Pos pelayanan jongjong dang sudi gereja busong ni. Boy pos pelayanan jongjong mungkin dak kita merasakan ni alepo parat tadok. Dak boto hita na pungu di soddo na polio gereja on dang kan hita do hita nama muka hita do hita alai dak kamu terus menikmati okan ise do peparan itu. Mari kita dukung semua. Nah wereng do naking ulang buruki hampa di tamu da nah wereng do naking digicang ni saluhut tangiang laho mangukap rohatta jala mangidohot tu debata anggiat akan atahaulongi akan sotatadape jedong nak kuwereng bisa dison akan amar sahid bahwa amang inang itangnya kok kamu do seda gorne oh seluruhna ido te seluruhna ipi moliate ma ala dingot tamu ale moloboi tiap hari karena di saat dia mungkin sedang harus ke rumah sakit kontrol tidak ada tenaga, tapi doa mendukung dia untuk sampai ke rumah sakit. Banyak yang harus berkunjung ke rumah sakit karena cuci darah, karena keharusan bagi dia. Kadang dia tidak sanggup, tapi ketika doa menguatkan dia akan kuat menjalaninya. Ima tangyang pangudianon. Namangi mamang dut inang asonong gajang. Hami neng lau dape. Dang ala nibu se dang. Unang dong kamu, saya unang baru permampang saya ibak kami songoni ada asonang bosa duhamu. Namangyut amang dot inang tangyang mertangyang pangudianon didok mau saya ayat 10. Asa merparangin atama di Tuhani hamu gabi halomuan situtu jalan maparbuihon nasa ulaun dadingkan. Doa syafaat kepada orang-orang yang ada di sekitar kita adalah mengajak mereka ala adong dona neng di tongan-tongan ulang neng merdosa ibana ala martanya kita unang adong do bapak gereja songoni jadi bapak gereja dia pekerjaannya tiap hari adalah berjudi minum-minum tapi dua mamanya tiap hari dia menduakan anaknya tiap hari tanya konibana asam unang hona marah anaknya itu kejahatan. Jadi di saat neng membunuh anaknya, ngadi angkat pisau, neng membunuh, HP pitur adong, heran adong, mamakuling ibana, asa unang diulahon ibana. Ala ima diyakini ibana, ditiki martangi yang omaku, disima gogo adong diau, lahu mangotapi ulaun nasodinggan. Ulaun nadinggan, asa marparangin atama di Tuhani hamu, gabi halamu asitutu jalan marparbuehon, nasa ulaun nadinggan. Amang dut inang, tado pido di bagasan tikyon, gudang ni korban ni judi online, korban ni pinjaman online, korban ni narkoba. Kejadian na di Rumbai, molo tabereng, nadong mamasak ina satu namate ala dikuasai narkoba. Iman waing nabui mabain lamdau sian ulau ni debata. Hidup ban amang dut inang, nuaing akka sudut no posope mulai madirajai termasuk aladong keinginan flexing ate seneng mamora ibana seneng mamora topu ujungna pinjaman online arisan online alai ternyata mau toto idonganna alani dona isom mahita diaraho di bagasa tikyon tangyakon namangiut amang dot inang di ayat 10 sada di dokma laos gadda di hamu pana Daud di debata gabe margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makor honna sahabengeton do labas niroha mardongan las niroha. Jadi berdoa adalah bukan tentang apa yang kubutuhkan hari ini, tetapi juga adalah tentang pengenalan akan Tuhan yang benar. Maulo neng martangiak kita, alain rikok situ tu di tangyang teh, bohado ganu pari hita di masa-masa sulita, di masa-masa kehilangan ta, di masa-masa madabu hita, totong tatad dade bata. Mol do halak manad dade bata, molo rabu pikiranna, molo daur rohana set Tuhani, mol do halak manad dade bata, molo ro ilu-iluna, ala ungutugut nama naro, halak nama daus set debata, biasan amang dot inang
godang ungut-ungut na. Maul ibana pasohon, ala niaha, ala dibering ibana, ijokal ibana na masa di ngulunon, dijokal dohot utuh-utuh na, dohot pikiran na, dohot tadok majona di bagasan tikyun alam lam malojol ma, marcet GPT pihalak bagaimana menghilangkan stres. Inama, chat GPT nama, ahaneng dohonon desi. Itu melambangkan bahwa orang sekarang sudah lebih banyak urus urusanmu, urus urusakku. Mololo jauh, babersoho, mololo jauh, auso, unang atoya. Imana masa di bagasa tikyon. Ale pada dayo doho de bata, mangaraho kita, hutad daho dong aku, alani haolokku doho. Jala hidup mabek kita muse, orang yang berdoa, mengenal Tuhan, akan berani melepaskan sakit hati dan dendam. Tunghalak na margogo ita edeni inhana naking. Tunghalak na margogo si partang yangi. Dok pe si taonon dangolo talu kan dangolo talu. Posi tuturhana. Pos nirohadui. Pos nirohadui. Marrogate hita di bagasan tikyot. Dia raho kita. Manangyak kodongata. Asa ditada debata di bagasan nguluna. Jalan margogo ibana hobar tugogo ni hasang apa dang gogo ni colma. Jadi ketika kita berdoa bukan tentang mendoakan kekuatan kita, tetapi kekuatan Tuhan ada di dalam diri kita yang lemah ini. Orang yang lemah, orang yang tidak mampu melakukan apa-apa, tapi kita boleh mensyukuri bagaimana Tuhan tetap bekerja dalam kelemahan kita. Nah berpudi mamang dot inang marhiti hatan ni debata di bagasan tikyon tangiangi ikom makorhon las niroha jala roha moleate tu debata. Martangia kita ikom makorhon roha moleate do las niroha tu debata. Jadi di sommahita di bagasan tikion adong pengajaran nama cai tibu pengajaran. Pengajaran ini adalah tentang fokus kita kepada Tuhan. Katang yang ikan na manguluo kita fokus tu debata doi. Jadi idun wang ulau ni pengajaran iman di tahun transformasi ni HKBP. Kan nang didok ikon hata honommu ditiki hudul ho, ditiki mangako, ditiki sadihari ho kan pengajaran iman di tengah keluarga. Nang mengajar ho tu dia beta mulak tu debata. Fokus tu debata. Margogo mamang dot inang di tonga-tonga ni akka hamolon. Alai ingot martangi yang jala manangyakon. Unak kolak kita pai mahu ditanyakon. Alikon olo do hita manangyakon akka nasionok tu hita nado do nasa usa ugama do hita, tetapi sekaligus juga melepaskan pengampunan. Amin martang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang melihat do puji-pujian di pasahak rohanami tuho dia sini roham do didenggan di basam di parmudu-mudu ho do hami Tuhan di patuko akan rekod di hami di patuho do hami rap dohot dongan sah porsiam di HKBP Bandung Reformandaon nani uluhon ni amang padita Agus Sidauruk rabdot amang padita sormin doa kasih tua dongan sapako basion di bagasan tikyom saya pengot todo hami asa gabisi partangnya kami jalan menangyakon akka nahumalia kami mabuan nasida tuho o Tuhan debata ditikin na so binoto nasida do na binoto nasida wa kami makarwasmu tu adepanmu paso-paso manasida di tongan ningulu nasida siganupari di ulaun nasida di akka hamolon na dia dupi nasida di akka ilu-ilu nasida di akka sihol niroa nasida di parkarejuan di rokap di yanakon di akka ulaun na dumenggan di akka hahipason sepaso-paso ma Tuhan amanami dot inanami salhutna wa kami nang ruas ni huriam ima nalaman calo paso-paso parbagason Dr. Esther Bordolok Saribu dohot dongan na ima mirler lapu na 70 sayang giat lam tabah holongan niroha di nasida buat kami nang di bagasan tikyon akaruas ni huriam na mar ulang tahun saya ma Tuhan nama masu nasida tabagacang ni umur roha mauliate jala boy nasida Tuhan debata madelaton akalon nasida song ni akan namarang tau pardong saripeon di bagasa saminggon lat hot maha holongan ni roh di nasida berap tuduluk tuturuan nasida di tonga-tonga ni akka maulon ningolu na dia dopi nasida huwa kami nang akarus ni huriam namar sahid
di tengah-tengah ni pemulihan, naik kontrol, naik berhak tu rumah sakit madalani akka pangobatiam, paso-paso mauba pinangan na jala makorona malu me papirto dina Tuhan. Molo ikon ganup tiki tu rumah sakit. Unang madaw haprosyon na Tuhan. Molo tungpe Tuhan borat lakana. Molo borat parsahiton na sayo mamadongani. Paso-paso ma ruas ni huriam san na me sa tunalansia di bagasan pangatoyom menguluna sida dia kaulon siganupari. Kami ma Tuhan di program ni hurion imana na pasidukon paulihon bagas ni huria inganan ni naposom la mangulahon paradion akaulo pakobasyon manangya ko nakaros ni huriam margogoma parhalado doho sudi ruas ni huria marsiurupan lahoma morsan sian akanadong di nasida molotung otik sosadia pe Tuhan ale mulu marpung gak bisa ada kekuatan nabal gadui wa kami nang di pos permingguan na baru dimulai nasida pakubasyo di 3 bulan na salpu saya tulus memardalan Tuhan las turhanami mulubui ojak HKBP manang huria di tonga-tonga ni masyarakat na so mendominasi hami alani pergugui ma na melayani pergugui ma na ka ruas na bui totong marsyurupan lau patu pahon akan adumingga dia kapakobasyoni wa kami ma Tuhan sudi aka program na berdala di bagasan samingguon seksi sending diakoni seksi kesehatan dohot diaka ulaun naneng patupan nasida pertanyaan doh ka seksi saya tulus me di bagasan pangatoyomu moliate mamang nabasa huwa kai manang negara namion na niluhon ni presiden pasu-pasu ma Tuhan presiden nami dohot aka pemimpin sahat tu tingkat terendah anggia bui nasida melakukan kebijaksanaan di tonga-tonga ni aka hamolon ni ekonomi politik dohot gudang Tuhan di batak naik kosita tahun nasida saya pasu-pasu ma margogo masudi pemerintah asa merdela di bagasan hati gora dohot bisuk naseko mulai ate mamang nabasa saya sama dosa nami asa tung tamaham gawi anakon mengasal Kristus Yesus mertanya kami tuho amin. Mari dihita huhut pasahat pilihan. Saya cari Tuhanku di namarta Iangau patuduhon turohaku sakap ni roha diau songon nabinain di Jesus naman
pihak urusanku, oma palua onau pargogoi ma au Tuhanku, ai masai galidoau, unang lomo di rohaku, lomo di roha masau. Ayat sada. Saya jari au Tuhanku di nama tangi yang au patuduhan tu rohaku sakap mi roha diau sona pinai di Jesus nama nau umokopau unang lomo di rohaku, lomo di roha masau. Ayat 2. Nasana mauli utus di batu pamudiau panolopi doton diku di sakamu natuau mauhon pambainanmu di nama sitaunonau unang lomo di rohaku, lomo di roha masau. Tatangnya kema peliata, alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salhut selehol-lehon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihomi tu hami pelian nami tuho, sajalo may gabi uap na husus diculom, pasu-pasu may jalaramoti, asa uparasya kami pilianon, pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni uriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ilehon pi tondiludi pamataku osadohon gogoki rodi salut artaku upasahan itu nasuru satuku Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadiam maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapare, sai sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, nunak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Puna arajan
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutod di munabi.